Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланчӗ. Иртнӗ эрнере ҫанталӑк сивӗ пулнӑран шыва кӗрекенсем ҫукпа пӗрехчӗ. Халӗ вара ҫыран хӗрринче хӗртӗнекенсем, шывра чӑмпӑлтатакансем йышланчӗҫ. Паянлӑха Чӑваш Енре ҫӗре яхӑн вырӑн тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Шупашкарти Мускав ҫыранӗнчи пляжра халӑх лӑк тулли. Аслӑ ӑруринчен пуҫласа пӗчӗк ачасем таранах курма пулать. Чӑмпӑлтатнӑ сас, шуйхашни аякранах илтӗнет. Вячеславпа Диана Прохоровсем те кунта час-час килеҫҫӗ. Эпир ку пляжа ҫулсеренех ҫӳретпӗр. Пире питӗ кунта килӗшет. Мӗн пуласран кунта спасательсем те пур. Медпункт, медпункт та тунӑ. Мӗн-тӗр пулас пулсан медпункта кайса килме те пулать. Пире ачасемпе килме кунта питӗ килӗшет. Инҫе ишсе каяс пулсан та кунта хӗрлӗ огражденисем тунӑ. Нимрен те хӑрас ҫук. Ачасен пурнӑҫӗ пирки хӑрас ҫук. Шел пулин те, шӑрӑх ҫанталӑкра шыва кӗме хатӗрлемен вырӑнта чӑмпӑлтатакансене те курма пулать. Ҫакӑ вара инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа эрне ҫеҫ ҫитрӗ. Виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ шыва вӗренте татӑлнӑ та. Иртнӗ вырсарникун Элӗк районӗнче шыва кайса ҫын вилнӗ. Шупашкар хулинче Ботанический сад кӳллинче шыва кайса ҫын путса вилчӗ. Тепӗр тӗслӗх Вӑрнар районӗнче шыва кайса путса вилнӗ. Паянлӑха виҫӗ ҫын ҫакӑн пек хӑйӗн пурнӑҫне шывра татрӗҫ. Ҫынсем кӑҫта кураҫ, ҫанта шыва кӗреҫ. Ун пек юрамасть. Сыхлӑха мала кӑларсах ҫулсерен республикӑра шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкар хулинче 4 пляж йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та водолазсем пӗр ҫӗрте шыва кӗмелли вырӑн тӗрӗсленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Куславкка тата Етӗрне хулисенче пляжсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Районсемпе тишкерсен кӑҫал шыва кӗмелли ятарлӑ 130 вырӑн валли хутсем ҫырнӑ. Вӗсенчен 96-шне водолазсем тӗпченӗ те ӗнтӗ. Паян ку ӗҫ малалла пырать. Шыва кӗмелли вырӑнсене тата пляжсене хатӗрлесе ҫитерсе пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварасшӑн, пляжпа шыва кӗмелли вырӑнсен хушшинче уйрӑмлӑхӗ пур. Пляжра яланах пирӗн хӑтарҫӑсем, сыхлавҫӑсем пулаҫҫӗ. Шыва кӗмелли вырӑнсем вӗсене хатӗрлесе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлеҫҫӗ Муркаш районӗ, Вӑрнар районӗ, Йӗпреҫ районӗ, Канаш районӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварасшӑн, Вӑрмар районӗсем япӑхах ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗлтӗр те шыва кайса ҫыннисем путса вилнӗччӗ. Но анчах та крепли пӗрре ҫапнӑ пулсан та тепре ҫав крепли ҫине пусасшӑн. Ҫу кунӗсем пуҫланчӗҫ кӑна-ха. Шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлесси малалла пырать. Муниципалитетсенчен йыхрав килсен ҫӑлавпа шырав ӗҫченӗсем тӳрех тӗрӗслеве тухса каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.